To pini IT cell ahin pen nanglitum ladak 26 Duarbagori APHLC nanglitum ladak labangso program kangne aputhak ke nanglitum aphan ithelam arjulang. Lasi non ladak non kecharibom asorkar la non patta keron aputhak alam ko-an akana ahok doji, mate Karbi atum aphan ko-ansi ali doji ba ko-ansi kalukson doji, laso aputhak nanglitum labangso achatai along pen nanglitum thantha. La to kardom nanglitum IT cell aphanta kardom nangpilo. Lasi dak nelitum 26 nong Duarbagori pen kejongdun kangtung ke lalo. Non la patta keron aputhak abang ke kenahok kechethekdam longji konatlo pute lake ili Karbi. Lapen ale kelongji komatlo pute bang keche kebe atum si ale longji. Ahokpet pen chethandam lote. Athema non Duarbagori along sitame itum arjulonglo, bana monit atum ta nangchethanlo. Reform ke akejoi pen keron pu alam ta pangdaklo. Non Team Karbi Anglong ba BJP chari asorkar atum pensi pangdaklo. Keduk kelak heme jangre atum aphan longle patta kepi-etji aphansi 1 lakh patta kepiji pu aphansi reform ke akejoi pen keron pulo. Sitame inglong ajo abang ke isi isi reform abang kepisi 140, 200 an ke-en ta do puta nangchethan atum dolo. Lapen ke ladak isi isi patta alongsi hini kethom issue det puta dolo. Ante lake keluksonji komatlo pute ili arleng hiansi chithu chithaji mo longle kechithi. Ilitum arleng hian angbongsi. Hala bang keche kebe atum abang ke thangthedeji. Alangtum abang ke patta nanglongdun pina vetpo. Lasi non neli kepudamji abang ke lalo. Team Karbi Anglong atum ke non kedobom CEM pen danglok, MP, MLA, EM atum kote Karbi Anglong arat aphan poyon pu theklor si kepacho, poyon pu theklok si kepajun. Laso, lason a-system si non damronglo. Kopi apotlo pute ladak ke khei aphan keluksonji do, longri aphan luksonji do pu chinilor si lahai akam keklem. Laso apotsi ladak abang ke ilitum thekdaklo. Lake ilitum Karbi aphan ke kevirji atarik nanglelelang, arni nanglelang pu aphan cholo. Hala ilitum le monit atum le keso kepangji. Je lang un-elo lake, mane ajo arni nangkelelelang pu aphan cholo. Pu lason dodo. Thik son thakthak si Team Karbi Anglong atum ta Karbi Anglong along, Karbi alongri kepavirdetji, lapen Karbi akhei aphan kepavirdetji abang ke jo parni si klembomlo apotsi lake arni nangle tongthek thilang ponvelo. Karbi akhei ke aphan kepavirji lapen Karbi Anglong alongle do-an ta keche kebe ariteng kedamlapji aphan abang ke derdelo. Lasi ilitum langdam eh, Team Karbi Anglong a-CEM Tuliram Ronghang kaningje lake ilitum arjulong prong, arjulong prong Karbi Anglong arat atum. Sitame kopi apotsi ning kethe dambomlang ma laso CEM aphan? Non ta tumi ta ningjelo. Je Sarthe Phangcho alongle ke eviction prapjin pen klempo pulo chak tanglo. Lahai alam ke keningje keningje sitame rat atum abang ke ining ta jangjedun kloi, lapen ining ta oidunde. Keklemji eviction pute lahai ke ma hangkong de nangnelo. Monit atum do. Ahokpet amonit atum abang ke lam ningje rere. Akam si papleng. Alam ningjeje ko akam si papleng. Sitame non ilitum Karbi Anglong CEM abang ke akam klemkle hala alam abang si paplenglo. Lasi tumi ason son ta thekdaklo. Karbi Anglong arat aphan kopilo pachobai ke. APHLC atum ke Sixth Schedule alam pensi atok ano Karbi aphan kepalu kepalong aron re alam kethan dam pen pachorai pachokei pensi arnivang setame APHLC leader atum ke Karbi arat aphan kepalu dam, kepalom dam, kethan tap, kethan phru. Laso apotsi neli CEM pen APHLC a-leader J I Kathar pen nelitum banghini vetsi chingkipo, hadak media te inutsi nangdodun longchotji, nelitum Karbi Anglong arat aphan klardak pen laso Sixth Schedule alam aputhak ke nelitum rat athengno vanpo, nelitum chingki chethanpo pusi alangli mi social media along ningjelo. Tebonsita tumi ason alangli si adin atarik sitame alangli si kehotlo. Pen alangli inutvetji pu adim sitame alangli abangke kechehang malo, Sonam Wangchuk chehanglo, Holiram Terang aphan ta hanglo, lapen ke Dhoromsing Teron aphan ta hanglo, Elwin Teron aphan ta hanglo, neli halahai atum aphan hangdet pu pupe. Nangdunlo melo. Sitame alangli chipu abangke banghini vetsi chingkiji pu. Banghini vet sitame non abangke bangphli alangli ari sangho chevanlo. Bangphli ari sangho chevandet sitame alangli abangke ako chedodun tu haihe. Je patta keron amen pen half West Karbi Anglong damji. Ante hala patta keron abangke paphitchet ta choklo ante. Alangli pu program chethik-etlo. Alangli methang si a-program ta ke schedule lo. Ante alangli chedodun haihe set. Pote lake Karbi Anglong arat atum daksi chinidun nangpo. Je Tuliram Ronghang CEM Karbi Anglong arat aphan kepachorei ma, ahok alam si ningje ma, la abangke Karbi Anglong arat atum kechinidun kenangsot. Lapen non ateng pote ilitum neli kaita puve. Tuliram Ronghang CEM kepachorei a-ojon ke pirthe bum patan ta rung un-e, la-an si ardi kedo thulo. Kepachorei ong si. Pen ilitum chini. Rat atum aphan kechingki, ingnek hing pen kechingki, ke lake kaita langphlot pensi rat atum aphan kechingki. Alangli ke Karbi arat aphan kepachorei, kepachokei, lapu kechak tap, kechak phru pen loksi ningkan 11 CEM chepamar. La abangke record lo. Karbi Anglong a-CEM ajir kedingnei abang malo pote Tuliram Ronghang lo. Pen kopi pusi la-an keman ma pote kepachorei thek apot. Rat aphan pache kepachorei thek, lapen kechak thek, lason apotsi alangli ke CEM ningkan 11 ta khilong pop lo. Sitame ilitum kechini nangji abangke lalo, Karbi Anglong arat atum. Non apor ilitum kethekdun long, kechinidun. Pini ke pirthe adang ke ilitum aripak thaksi do. Pirthe kopisi ke pini rat atum monit atum keklem ma, kopi pisi ghotona ma sitame ilitum ke pirthe adang angbong ajat asai le monit atum klem sitame ilitum ke iripak thaksi chetheklong laplo. Athema non malom ke social media adin akai apotsi atok ano arat atum ta non lule apotsi ilitum theklonglo. Lapen ongdung atangka ke non Bihali nata penang an Karbi Anglong poisa varlo. Lasi ilitum chethekdam long nangji, chethekdam longlo. Karbi akhei aphan ahokpet kachinghon a-leader pu ke kalilo pu abangke ilitum ke ningthedam melo. Je kachinghon a-leader, nangkachinghon a-leader pu abang kali, nangkachinghon he a-leader pu abangke ilitum ningthedam melo. Lasi ilitum dak Karbi Anglong APHLC pen ke komantu ne pen ta nelitum abangke kechokche along an ke nelitum abangke khamkhedunlo. Kechok an abangke nelitum ke khamkhedunde. Lasi kisuman atum pu, je APHLC atum ke development lang un-epik, khangpik pu. Sitame kenahokdetji aphan ke nelitum ke kakhei virdet na, Karbi Anglong along le kondet na pu abangke, Karbi akhei sungdet na pu abangke nelitum abangke kedamtang an ta nelitum ke sisong bomlo, arjap thebomlo. Non ta sisong bomlo, kevangjilang an ta nelitum sisong bomlo. Pini nelitum Duar Bagori along sitame Dadhora na medical sub center hadak kekim ta nelitum APHLC pen khangdun ma, kimdet pu nelitum social media along pu ma, pupe ke. Kimlo melo choklo nelitum thangta pupe. Thik ason dak thaksi Netaji Subhash Chandra Bose a-school nangkebi nelitum biri pu pudun ma, pudunde. Lasi akeme akam an abangke nelitum chedondun. Sitame lahai development amen pen Karbi akhei aphan kepavirji, Karbi Anglong along le kecheraiji pu abangke nelitum ke la abangke khamkhedunde. Pen non Diring anat ta Eklavya Vidyalaya, hala Eklavya Vidyalaya nangkebonai ta nelitum khangdunde ke, bonai ri pu pudunde ke. Lasi nelitum ta development ke ning hanglo sitame aron pen nangji. Thik ason thakthak si KGBV a-school nangbi, Nelitum la ta khangdunde ke. Bilo melo choklo. Sitame kisuman abang ke lahai keklem kedam abang ke Karbi akhei aphan pavirdetji aphan ke nelitum APHLC pen mantu ne pen sa chedondunde. Pen lahai central scheme abang ke Team Karbi Anglong atum pini chipindak nok. Je lahai scheme netum si kipi pu ajat abang ke. Pini tovar punon, je JJM alang punon, PMAY hem punon, ration card punon, lahai abang ke Team Karbi Anglong atum chipindak imu ave. La abang ke central pen apotsi nelitum sitame Team Karbi Anglong atum ke pini 26 nong Duar Bagori aphan ta development ke nangklemklelang pule pudet ta chok. Borpung Terapung atovar kechak batai batai pleng lo ma pleng ple. Keso ke-un-elo pote nangkecharcho. Ilitum theklonglo si jinso meme. Lasi lason thakthak si nelitum kipudunji abang ke lalo. Kevangjilang an sitame ilitum Karbi Anglong CEM aphan ke do-an a-Karbi atum sitame alangliphan ke kevangjilang 2027 election abang ke alangliphan CEM pacholongji abang abatlo, alangliphan keparem si par-iprat nangpo pusi neli Karbi Anglong arat aphan choningrilo. Lasi alangli ateng pen pute non pini Karbi Anglong arat atum chethekdam longlo. Kechongdat dam Diphu along anta aphrang phrang ke ilitum Karbi atum ave huda. Non ke hotel along punoi, ha pe dukan along punoi, sob ili Karbi atum si hadak bang keche kebi atum si sakor nangke Diphu along mata. Ilitum chethekdam longlo. Lapen chot kali, ladak Assam along anta pini along tin hotel le dam sitame ili Karbi atum si hadak sakor do, bang keche kebi atum lo. Kopi apotlo pute lake Karbi Anglong along methang alongri along sakori chipipe, lapen ke contract abir pipe, lapen ke hala bainong pipe, lahai apot amatsi kisuman atum abang ke alanglitum ta longle ke chonodakji, bap ke chonodakji pusi apok dokok pusi chongdat nangkoklo. Lasi nelitum kipudamji abang ke lalo. Je non ateng pute Karbi Anglong arat abang ke anso sesi duk le. Pini nelitum theklonglo Karbi Anglong arat atum. Je alangtum contract choklempo, bill chipi imu ave. Alangtum laso akam keklem keram kerong pen si choklempo. Ahem hum poti chipadoi la, chipadoi la. Pini Duar Bagori along ta theklonglo. Monit atum chek kechithu lok ang. Chek arjang arjung chivan laplo, chipi laplo. Phak kachopangreng thethe ko ta choi, thetong thekthe ko ta chithat dundedededelo. Achai nong yon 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 do ta chiyor laplo. Lapen ke alongle che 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 chat do ta bondhok kechipi dun ta dopiklo. Ante lason ateng pute ilitum kechingthur atovar si kedam ante ili Karbi atum. Lasi nelitum kipuji abang ke kevangjilang election an sitame non a-team ke Karbi Anglong atum aphan abang ke ilitum abangphutin sitame kepahaihedetji aphan lapen alanglitum alam karjujedetji aphan si neli choningri pen tangka ma laso nanghijikji. Non ilitum dak Duar Bagori along sitame mo apor lote MLA ahut punon, MAC ahut punon, tangka nangronji. Sitame laso tangka ke tangka kalilo. Laso tangka nangtum chematha nangji abang ke lake ilitum aphan nangpathi do poison lo pusi chematha nangji. Laso poisa ke non pen lo, mo ne hem ne rit kedampo, netum pinanso chebong nangpo, netum korte te chebong nangpo, ne longle chepadoi nangpo, lapen ke ne chek bari chepadoi nangpo pu abang si nanglitum chematha nangji. Laso tangka kendun pen ajoine si mo ne kesung ipo pu abang ke rat atum chematha dun hor nangji. La-an than si neli lam ington ikoklo, kardom, lasi ne pini la-an si pachini chotlo.